The United Nations Universal Declaration of Human Rights, Kapampangan version. This is the LibriVox recording. All LibriVox recordings are in a public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Ding pang universang karapatang pantao may proklama para ipakilala. Yang lalong simple. Uling ing pamangilala king likas a karangalan at king panta at ding ialingad a karapatan ding sablang lahid ding tayo iyang pundasyon na ning kalayaan, hustisya at kapayapaan king yatu. Dapat ain tingdian ding sablam bibilog karing sablam pamilya king atin laan naman karapatan kalupa rading aliwan tao hanggang iti itamu aintindihan miral ing kalayaan, hustisya at kapayapaan. Uling itamu ulaga at pamanamak karing karapatang pantao mamungam pamaglapastangan labag king konsensya daring sablang tao at dasan murin king yato king atamasa ring tao ing kalayaan king pamagsalita at pamaniwala at kalayaan king pamagnasa pamikakuno at kasakitan ayang papakilalan ng pikamatas at kapagnasan ning karaniwan tao. Libagan during karapatang pantao ding dakul at tao, ding gera at aliwa pang karapatan ilang bebe pasakit karing tao agpang king istorya at king mabilog at yato. Lang yato anong nukaring ding tao at amasay raing karapatang magsalita nanuman ing aisip na mamiliking sarili ring kapaniwalaan at mga biyayang alang takot at alang pamikakuno king nanumang kaburian yang dapat maging peke na ulaga king kay katamong kapagnasan. Uling tunin na ulaga. Bang ing tao mapilitang gumirang lumaban king kalupitan at panalapi. Ading karapatang pantao dapat proteksyonan la kapamilatan ning batas. Ding karapatang pantao dapat proteksyonan no ning batas. Uling tuni maulagang paunlakan ing ugnayan daring bansa. Ding sablang bansa kailangan lang dinang ayudang mikakalapit la. Uling ding maimalin daring misasan mutong abansa nalakaran laking karilang saritang karta ding karalang panaligan karing karapatang pantao. King dangan ang kaulangan aning pangatao aking panti rang karapatan ning lalaki babae at minilmiing tiguyod ding pamana minsong panglipunan at ing mayap kabilian ebe at ating malawak karapatan. Kapamilatan na ning kartang iti, ding makaanib karing misasan mutong abansa pasimula daing karilang kapaniwalaan karing karapatang pantao. King kaulagan at ulaga ning balang tao at king panti karapatan ning lalaki at babae. Mikasundo larin pasikapan dang atamasad ding kaunlarang panlipunan at ing mayap apami bebe.
Uling ding kaanib a bansa mingako at laking makisaupan la karing misasan mutong a bansa. Asikapan dang kamtan ing pamitaguyod king pamangalang at pamanupad ding sabla karing karapatang pantao at karing maulagang kalayaan. Ding bansang kabilang karing bansang misasan mutong mingako lang maisaupan laking manumang paralan bang in karapatan at kalayaan ding sablang tao kiteng yato proteksyonan da at igalang. Uling maulagang abulo rading sablading karapatan at kalayaan iti bang pilming matupad ing pangakong iti. At muna kaulagang iantindian daring sablang bansa no mano laring karapatan at kalayaan ari tibang katuparan lading pangako. Pauli na niti papasiwala naning pangalaganap kapulungan ing pamisiwala mabilog ayato ding karapatang pantao anting mitong panganganap dilarayan ning tagumpi para karing sablang tao at ding sablam ng parting panglipunan ding mimalen. Apalagi pang isipan ing pasiwalang iti. Masikap laking kapamilatan naning pamunuro at pamagaral at aguyod daing pamanggalang karing karapatan at kalayaan iti at pamilatan daring masasanting dilarayan pambansa at pangyatuman. Tiyakan ing maglaganap at mabisang pamipaalaga at pamanupad karati. Karing milaman ding musmong kaanib a estado at karing mimalin ding teritoryon sasakupan da. Pipasiwala na ning panglaganap a kapulungan ding misasan mutong abansa iting pantuyong pangalaganap a deklarayan ning tagumpi para karing sablang tao at karing sablang bansa. Aduan da karing sablang tao at karing anggang grupo ding lipunan a isundong pagsikapang kamtan ding kapayapaan at iriti kapamilatan ning pamunuro king mapanglalang karing karapatang pantao at kalayaan at king pamalitan ning pamipatibiding batas abebe miget ang misanting proteksyon karing karapatang kalayaang iti. Artikulo 1. Unang artikulo. Ding sablang tao mibait la malaya at pantiking karangalan at karapatan. Ila mimagkaluban lang katuliran at konsensya ay dapat misaupan ding diwang pamikarapatan. Pangalawang artikulo. Lang balang mitong atin iyang karapatan karing anggang karapatan at kalayaan tigda naning proklamasyon a ite. King alang lalon minumang lahi kulli pangatao salita reliyon kapaniwalaan king politika o aliwa pang paniwala pinibatang bansa o lipunan. Pibandian, kipaitan o kaliwa pang kabilian. Maliban pakarate, ing pamialiwang panglalawi tungkol king politika dapat